Anai gơ̆p mơi jơk ƀu hmâo tah. Anai kơ đĭ ĕp boh dơ̆ng. Đĭ ngŏ čư̆ anai ak čăk biă. Anai dơ̆ng anai. Aduh. Phŭn ñu yơh prŏng anŭn. Ti anai boh mĭn ah. Boh mĭn anai. Phŭn prŏng anŭn ñu dah. Net, net ơi. Boh sai ê. Aduh. Kơ đĭ čĕ ƀuh li. Kâo yang pah tơ̆ng ƀuh. Boh mơ̆n ti. Đĭ yơh. Kar ri ƀơ̆ng hiam mơ̆ hĭ. Ô, boh yơh. Nhẹ dih. Hă. Boh mơ̆n, biă, biă, biă. Čŏng boh ngui. Hă. Anai, anai, lu ah. Ih, nô. Lĕ kơ năng wă. Đôč lĕ yơh mă ƀuh. Đôč lĕ. Hiam mơ̆n ƀơ̆ng. Đôč mŭ lĕ yơh. Ơ, anai ƀuh. Anai mă ƀuh. Cho qua ăn thử. Đâu rồi? Đây. Ui. Wow. Ngon thế. Có mùi ớt ăt čăm là khó chê luôn. Ừ. Anai boh lu à. À, ngon thế. Ngon ini boh lu à? Ừ. Ok. Tơdah čih. À.